Mnyamata uyu amagona kumanda, kuphika kumanda, china chilichonse chake kumanda konso, kwinaku akudikirira kuti nayenso adzalowe m'manda. Anthu ochuluka amati izi nzamu anthu kapena mnyamatayo ali ndi ufiti, koma iyeyu ananenesa kuti ufiti alibe komanso ndi wabwinobwino kwambiri mmutu mwake, zonse zimayenda bwino lomwe. Mmene kukhalira kumanda kuja, no sound no lights, munthu nkumakhalako bwanji? Mnyamata uyuyu ndi ndani? Zinatani kuti apange chiganizo chosamuka nkumakakhala kumanda? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira, koma pomwe tikupitilira ni nkhani. Kodi muli ndi zotupa za kukhosi, mauka, zizonono, mabomu, munasiya kuima, asma, stroke, mabala okanika kupola? Ayimbireni pa 092 ndipo changu. Dzina lake ndi James kuchokera ku Dar es Salaam. James sikuti anangofikira kumakhala kumandako chonchi ayi, koma poyambapo anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Wabadwa kuchokera ku banja lovutika lomwe mayi anamwalira pakanthawi ndi kutsala James ndi azibale ake awiri popanda mayi. James ndiye mwana woyamba kubadwa mu banja limeneli, koma chomwe chinachitisa zoti James apite kumanda nkumakapeza mpumulo ndichokuti bambo ake anadwalika kwambiri, ndipo nthenda inafika paja povuta ndi kulankhula komwe, ndipo bambo movutika momwemo anamuyitanisa James kuti akumufuna kwambiri pali zofunikira kuti amuuze. Ndipo James atafika pafupi ndi bambo anakanika kuti mpaka alankhule zomwe ankafuna kulankhulazo, ndipo mwatsoka pompo anamwalira. James atachera khutu kuti amve uthenga ofunikira omwe bambo ankafuna kunena. Maliro anakayikidwa, ndipo James anali wosweka mtima ndi kukhala obalalika kuti kodi bambo anali ndi chani choti amuuzecho, nanga kodi ndichimva bwanji. Basitu anatenga tizovala take, mkeka ndi kupita kumanda konko, kukayamba kukhalako ndi chiyembekezero chokuti akawayandikira bambo akewo kumeneko, mwina tsiku lina azanena chomwe ankafuna kunenacho, kaya ndi pamaso, kaya ndi kutulo, kaya ndi muuzimu, koma bola iye mawu amenewa adzawamvebe pangatalike bwanji. Ndiye kuchokera chaka cha 2021 James akadakhalabe kumanda, kuphika ndi kugona konko kumanda. Amagwira ntchito yotolera tizinyalala ngati maplastiki, makatoni, mascrap osiyanasiyana, kumakagulisa ndi kumapeza zosowa zake za tsiku ndi tsiku, moyo nkumapitilira. Kwinaku akusaka mawu ofunikira abambo akewo kumandako. Anthu ambiri amamunena kumutsala ndi zina, koma iye ananenesa kuti sazachoka kumandako pokhapokha bambo ake adzabwerese vumbuluso ankafuna kuvumbulusalo. Mwina nkutheka anakwilira chuma pena pake amafuna aulule. Ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku, iye ati ndi wokondwa ndipo samaona vuto lililonse kamba koti akugona chifupi ndi bambo ake okondeka. Osayiwala kupanga like, comment, komanso share James wakumandayo. Achilitsi ndenda ambiri, koma quality yamagwiridwa antchito ambiri. Ife tikumva za tradition hila mbambande yemwe samadzitukumula yekhapo zipopa za zinthu zomwe sizikuoneka ndi maso. Kodi muli ndi zotupa za kukhosi, mauka, zizonono, mabomu, munasiya kuima, asma, stroke, mabala okanika kupola, misala, khunyu, kusabereka, kansa ndi matenda akuluakulu ambiri. Tradition hila uyuyu ndiyemwe akudaliridwa m'Malawi muno pena paliponse. Kuphatikizapo ndi wachangu mmagwiridwa antchito awatu si aja ofuna kukukololani ndrama ntchito asanayigwire nkomwe. Awawa amapita lera lina lililonse kumalawi kuno kunkana athandiza anthu mwa ukadaulo, mwa chikondi ndi mwa msanga. Pali zambiri zomwe dokotala uyuyu akupanga, ndipo pali maumboni a anthu ochuluka omwe akukamba za dotoloyu.
nimpaso yana nyumba mwanga munalibeana koma ndikuyikira umboni woti ntamva ndithu kuti abambo amene wamathandiza anandithandiza ndithu panganopo ndiliyana oyamba mwazimvera nokha nkutheka mwakhala mukuzunzika kwa nthawi koma yankho osapezeka. Musazati sindinakuwuzeni chifukwa kwina akulu ndiye kudzakhala kuzengereza kwanu. Ayimbireni pa 092 5383 ndipo changu mudzandivomereza ndi kukambazi osayiwala kuwafunsaso zina za zomwe iwowa amatha. Ine Ismaila Jeffrey ndimavutika pakati pa masuku asizimatheka manitapita munthu amene anandithandiza mpaka kufika pano ndizikuyenda bwino koma poti nyengo zikuvuta bwino koma zikuyenda bwino palibe zimene chikuvuta ntchito ya madziwa ndithu chani zothandiza anthu.